Hello, Zomi u le nau, Zophai Channel pan muak kik ing ei. Tuni tak Pu Tang Nang Lian Thang, Pu Thang tawh khatvei tukhawm kik thei hang inah, lungdam peuhmah inah. Pu Thang, tuni tak bang na lungsim sungah ngaihsut gen ding bang nong nei hiam aw? Koi teng ah bang teng pan ding hiam aw? Koi teng bang teng gen ding hiam aw tuni tak? Gen ni ci leng bel, i gen ding bel ul zaizai in tam mahmah inah. Pu Mak Pin, hun nong piakna tungtawn a kigen hi. Tua le hih i channel tunga interview bawlna i ngimna bel, hong ngai khempeuh tawh telsiam ding hong ming inah, nang i ngimna zong bel kitelsiam tek semsem dingin um ei maw. Tua hi inah, tulaitaka thupiang, leitung thupiang, Kawlgam thupiang, Zogam thupiang pen update news pen tam mahmah inah, tuate pen channel tuamtuam, social media tuamtuam pan ki-en thei ngawn ahih ciang cihna tawh ei gel kihona subject ah tua dangte pen a kihel lopi bek hi inah, a kithei lo, a kikan lo, a lunglut lo hi lo hiam cih pen, a za ngaite in theisiam dingin mate bang cih na sa le. Hi mai. Thuthak bel i cih takinah a gen thei le a kan zong tampi tak om. Tuhun ciang mi khempeuh pen tarin thauh hi mai ta. Phone nei khempeuh pen reporter tarin thauh hi mai ta inah, man khat zaih, thu khat zaih, lai khat khen a, leitung bup a kizapah zaizai hi mai hangin, ahi zonginah i tangthu tuanthu denai gen daninah i thuluite ahi zong tangthu paninah i nuntakna pana i sin theih ding thu laigil tampi tak pen kigen khol lo sa kai ve maw kei bang. Tua hin tua teng khawng mah zong gen toto in ahi leng thangte pen a banbana kizom ding cih bang dana kei bang ka lunggulhna hi mai. Aw, tua te tu kong zom zel leng i lungsim a om bang gen kuan hong piak, gen theih nading hun hong piak ciang, Tedim kim teng mah kilehleh lai ni. Takna lam mah pai ni, update news bel i gen ding tampi bel om sam na ve maw. I ngaihsutna pen i khelkhel thei hi cih le maw. Tua ciangah ngaihsutna khat peuh i ngaihsut ciang, i et ciang, ei lam pan bek a mu lo ding a maw. A lang lam pan zong i muh siam ding maw. A lang le a lang i muh maninah pen, i muhna pen zaizaw hi cih pen ka lungsim a om pen maw. Tua thu tawh ka dong gen maw. Tua ciangah na khempeuh pen ei lam pan man i sak hang, a lang lam pan man maw khial maw, amau muhna koi bang om ding hiam cih zong pen ngaihsutsak lehang, thulian pipi pen te i khensat ding cianginah, khial lo ding hi cih pen ka experience tung pan maw. Gen nuam kai ve. Thupi peuhmah ci tua pen. Tedim ka sang kah lai vua, kei bel tan 7, tan 8, tan 9 Tedim a kah kha ina maw. Tua le ka sang kahna uh a ko pen Teipan khana om ka uh cianga, tua Teipan khana pen kum khat a khat vei ta Teipan, Teipan ci kici in, Teipan a, Teipan i lab sunga maw. Science lab maw. Lab sunga tua hai khawng, manbel tuamtuam khawng maw. Tuate hi na, tuate i kitapsak kha kha le zawk uh le maw. Liau uh le maw. A liau nadinga sangnaupangte khempeuh kiang pana tel lian king pek nga hiam, 10 hiam khat kum sial a kidong. Tua kidong inah, tua i kidonte pen, bang ci dia, kum bei ciang ei class bup inah i siatsak teng khempeuh pen tua sung pana kidong hi. A ciana om le sang a kilu hiam ai kei le koi ci dan hiam bel tel taktak keng in maw. Lai ang ko lai-a tua tawh kisai, ka lohsiatna khat maw, ka movement khat tua gen nuam kai. Tua le sang sungah pen kum cin, sang kah tungah kiven sum hong kidong inah, Teipan ci cin sum hong kikai bang hi, tua teng khempeuh pen hong kikaihkhop khit cianga tua teihpan khana experiment dinga sum a sia a bang tek i puah khit teh a sum a cian lai om e maw. Tua thu tawh kisai pen kei ngaihsutna hih sumte pen a kika a class dangten a kum sia la class dangten amau a kaihkhop khit lai teh hih sumte pen en tukuma dinga i piak pen a bei kei leh en ngah kik ding pen eite sang naupangte i a khuai ni hi student right hi cia ken ngaihsut. Tua cia hi student right pen ei student ten pen i ngah ding i hanciam ding hi cia ken ka khanpihte si zong. Tua ka si zong tak cianga ka lawmten pen kimpai. Kimpai. Tua lai-a sia pa bel ei Tedim kampau te hi kei na hiang a min bel gen dah ni. Ama khialhna zong om tuan ken ci na hiang a thu dan gen na hiang. Tua siapan tua a sumkhol pen tua le siapa a om loh ciang kei class sungah siate phusuah lian le kei pen class mai-ah. Hih channel pen business pana ka sponsor hi ci se vial ni na. Infinite Dreamland LLC ci na business khat leitang tawh kisai America kana pat khat om ina tua tungtawn ina hih channel kipan hi ang ina lungdam peuhmah ei. Sang naupangte mai-ah dingin thu a gen den pak thei tua lai. Tua khong peka kipana bel makai bel a na semsem ta nei ve maw. I lungsim khat a pen maw. Bang ho bang han khat a hong ciang lawmte aw, tun pen sang nong man ding hi ta ina. Hih i teihpan te sumte pen ei ngah kik dingin kilawm hi. Tua ciang i ngah kik kei le zong en a ngah nawn lo ding mah. Aina a ngah nawn lo dinga hong phonsa pen ngah kik nadingin hanciam le hang pen i ngah pen ei a dia i ngah pen ai ciangin a no ip sung pana hong kisawk hi nawn lo a i ngah pen sum ai ciang i tawh pen farewell i bawl ciang zang ding ci leng na thukim ciat uh hiam ci ciang thukim cia lawm teng kha pen kun. Tua le ken phaih ding hi na i ngah peuhmah le pen farewell sum dingin zang ding thukim baw ci ciang thukim ci peka. Ok, tua le ken phaih ding ei ci tua siapa pen tua kiphaih ta e maw. Siapa dia lam a kha sum tua hi pe a nek ding le i khol lo cia ama dia phamawh lo e maw. Phaih le ci tua sum a val teng khempeuh hong pia kik e maw. Ang naupang teng let man tuk sakin hong piak cianga lawmte nuam lua e maw. Farewell a ding ci tua nuam lua ina tua le bang om hiam ci le ka lawmte khat uh pen hong ut lo kawk e. A min bel tel nawn keng in a khua bel Laitui lamte hiam khat hi. Ut lo mawk. Ken kei sum pek nga hiam khat hi lo, pek nga hiam 10 hiam tel nawn keng. Ken deih kik ing ci. Hih pen kei khiatsa te ken deih kik ing ci. Tua le lawmte teng tawh nang khiatsa hiang hih pen i ngah nawn lo ding pen. En i vaihawm lawm nang lian thang i vaihawmna tawh i ngah kik ei te pen nang a hi nawn lo ding. Pen i vek a hi in pen farewell a zat ding hi. Amah la ut lo ken bel deih kik ing ci tel tal mawk ei. Koi le mi a tam le khat i tai pen lawmten va mang ni ci mawk e. Tua le kua a taya zaw hiam? Lawmpa taya lo. Maw, taya lo va mang ni ci e. Lawmte kei tua bang ci dah ni in amah pen a ut lo tel tal ahih leh la bang i ci dia ci a yang ka lung bel kim pen lo e. Bel kim lo lawmten bel mudah kei e lawmpa. A tamzaw le amah pen a kikhen sung pen. Tua le hih munah pen kei le ka lawmte man zaw maw amah man cih pen tua laitaka ka ngaihsutna le tuhun ciang i ngaihsut kik ding cianga thuman pen Kawlte pau le tama taya le a man taya pen i bang lo ai. Tua hun laitaka majority democracy mi tamzaw thu hi le bel no teng na zo thal ding nei ta ve ua maw? Kawl mi tamzaw te na Kawlgam ah mi tamzaw hi ung ciang hih theih dan ding ahi ve maw? Tua pen ka ngaihsut Ciangah ka lungkim lo a hiang lawmpa kiangah ahi bang na hih teltal zuzen ci tua leh. Hi lo lawm ken hih sum tawh kei ciah kei le kei nate pen meh deng bang deng puak zo ding kaih cia amah khualam ten pen tua cikum bawngnawi besan cih khawng pen a kiciahpih ai ciangah maw. Tua pen ni a khang ka khan zawt tak cia ka theih ciangah college sang naupangte bangin stipend scholarship a ngah uh ciangah maw. Scholarship te pen a innate lehkhak zo cih pen a tua dan na hi mawk e maw. Gamdangah scholarship a paite khawng in a sum ngah uh pen cil tettan in ne lo liangah a innkuanpihte khak ai kei le mawtaw khan deihna cihte pawl maw. Pen na hi mawk in a lawmpan pen a sum ngah sun pen a innkuanpihte tawh ankuang khat a um nading cih pen en ama feeling ding ngaihsun kha lo e. Ai na aman ong gen ngaungau ciangah pen aw tua bang le ahi mah ding hiam ci. A taktak a tua pen tua bang ahih mana amah pen a tangpek ahi hang a lawm a gualte i diai cia amah a lungzuang ding hi ve. A taktak a pen tua solution pen tua laitakin ngaihsun thei leh lawm aw. Lawm le nih le thum kipawl in mate. I lawmpan pen i teltal lai ciangin a ama sum pen amah pen in ama khiat tang ding pen ei thum le li in ei a makai uh deuh thum le li in tia in amah zong kihel hi ci leh i veka lungdam ding hi ve. Solution. Aina solution pen bangci problem pen solve ding hiam cih pen tua lai-ah i ngaihsut leh a nungta i ngaihsut pen i bang lo e. Tua lian laitakah i kut tup i ngat nopna zong thuman ahi hang mate. Pen zong bang e muhna tuamtuam pan i muh ding sam. Zong pen ka experience khat tung pana ka ngah a hawm sawt nuam hi ngei. Tua teng manpha ei. Manpha zel ei. Lungdam peuhmah ei. A za ngai khempeuh Topa thupha hong pia hen aw. Pu Thang zong hih bang dan in ah tangthu le nuntakna sungah tuahna thu le late tung panin ah khangthakte a dingin ah tin khansa Mangpau in ah lesson tampi tak i lak theih ding hong hop sawn zelzel nadingin ah a thum hi hang ei. Lungdam hang ei le, mangpha ni le. Topa thupha.